Hola, amiguito. ¿Listo para jugar? Ponte de pie. Primero, vamos a saltar como una ranita. Boing, boing, boing. Salta, salta. Eso es. Ahora mira la pantalla. ¿Ves al perrito lindo? Señálalo con tu dedito. Ahí está. ¿Y cómo hace el perrito? Wow, wow, wow. Muy bien. Ahora respira hondo. Y sopla fuerte. ¡Fu! Mira cómo vuelan las burbujas. Pop, pop, pop. Para terminar, da 3 palmadas muy fuertes. 1, 2, 3. Eres genial. Te mando un súper abrazo.